Reka ndabahe mwiriwe cagwe mwaramutse bivanye nta muntu wese aherereye ni Kebby kandi ngarutse kuri Mikrozanja Entertainment nongira ndabaha ikaze na kare mu kiganiro cacu reka twibutse umuntu wese atarakora subscribe kugira ngo ayikore niyo mahirwe tumuhaye kugira ngo agende abana ibiganiro byacu mu buryo bworoshe reka twinjire mu kiganiro cacu muri kumwe na Kebby Carnival. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu barenga miliyoni 40 bagendana umugera wa sida ariko muri bo benshi babandanya baba ariko kuva yatangura kumenyekana imaze kwica abantu barenga hafi miliyoni 50. Iyi myaka tugezemo nta muntu acicwa n'umugera wa sida. Teknoloji y'uno munsi ifatanye n'ubuvuzi igaragaza ko nta ndwara n'imwe itavugwa ahubwo haba habuze amafaranga canke hakaba habuze information ishobora gushika ku bantu bamenyesha yuko indwara yose wowe ufise ishobora kuvugwa igahera burundu. Impamvu hari abagenda bapfa kuno munsi bishwe n'indwara zitandukanye nuko muri bamwe bataza amakuru, abandi nabo bagendana kutamenya aho ushobora kugendana indwara imyaka irenga 10 ntumenye kuyigwaye ku mpamvu zo kutaja kwivuza kandi kwipimisha ngo umenye ikigendera muri wowe. Abandi nabo ni kubura amafaranga yo kwivuza kuko mu bihugu byateye imbere aho bashobora kuvura indwara zose nko mu Bushinwa bamwe muri bo baka amafaranga menshi atashobora korohereza umuntu wari we wese. Twakuze twumva bavuga ikiza ruhonyanganda sida ni indwara imaze kwica abantu benshi yagaragajwe mu 1981 ariko siho yaziye gusa ni abashakashatsi bemeza yuko iyo ndwara yari imaze kwica abantu benshi yahera ku zikagera no kuri muto itema itongora. Abashakashatsi bavuze ko iyo ndwara yitwa VIH. Kuno munsi itariki 17 z'ukwezi kw'icumi Ubwongereza bwemeje umuti uterwa ku bantu mu kugira urinde VIH. Wemejwe kandi iyo ugiye gutangura mu myaka iri imbere 5 byuko ari uzotangura gukora. Uyu muti bawutera umuntu inshuro 6 ku mwaka. Gusa yana yandi mahitamo aruta kwamufata ibinini ku munsi byari byo gupfupaza kuba gwayi ba sida. Uyu muti witwa Cabotegravir uzofasha guhagarika ubwandu busha bwa sida. Uzotangura gukora mu 2030 nk'intego y'Ubwongereza bwihaye. Uyu muti wemejwe n'Ubwongereza nyuma yuko muri Nyakanga ariko kwezi kw'indwi uyu mwaka mu nama yabereye i Kigali mu Rwanda igishami rya ONU cyita ku buzima ku isi OMC cyutegwa yemeje yuko uyu muti uterwa kandi ugafatwa rimwe mu mezi 6 ukarinda kwandura virusi ya sida. Canke kuba bamaze kuyandura ushobora gusimbura ibinini bya buri munsi bahora bafata byabafasha kugabanya ubukare bwa VIH sida kuba bamaze kuyandura. Minisiteri y'ubuzima wo mu Bwongereza yagize ati kwemeza yuko uyu muti uzanye impinduka bisobanura yuko ivya guverinoma yiyemeje kugerako imiti igezweho ikiza ubuzima no kudasigwa ari we wese inyuma. Yongera avuga ati ku bantu badafise ubushobozi bwo kugira ku bundi buryo bwo kwirinda kwandura, iki ni kimenyetso c'icizere. Uburyo bwo kwirinda kwandura pré-exposure prophylaxis bukoreshwa n'abantu batandukanye. Hari ibinini bimaze imyaka bikoreshwa kandi bitanga umusaruro mu guhagarika ubwandu bwa VIH ariko ntabwo byorohera buri wese kuyisanga hakeneye canke kuyifata buri munsi. Binini bifatwa buri munsi cyane cyane n'abafise ibyago vyuko baba baramaze kwandura, ariko uru rushinge bazoba bazanye gurucanco ariko ruzotangura gukora muri 2030. Urushinge rutegwa rukamara gihe rukora ufasha benshi mu bafatiye imiti mu kwirinda kwandura virusi ya sida. Yigeze mu mubiri yica abasirikare benshi bigatuma ubwirinzi bw'umubiri bwononekara bigatuma n'izindi ndwara zifata umuntu mu buryo bworoshe cyane kuko abasirikare b'umubiri baba bamaze kugira ibyago. Uyu muti wa Cabotegravir igiciro cyawo ku muntu umwe n'amadolari angana 7,000 y'Abanyamerika ariko ni ku mwaka wose. Ariko Minisiteri y'ubuzima mu Bwongereza izokorana n'ikigo ca VIV Healthcare. Ico kigo akaba ari naco gikora uwo muti bizofashanya mu kugabanya ibiciro kugira ngo byorohereze buri wese. Ariko hariho n'ubundi muti ushobora gufatwa n'abantu barengeje imyaka igera kuri 60 ariko bawufata mu gihe bafise ibiro byinshi vy'umuntu afise ubuzima bwiza. Abantu bagera 1000 mu Bwongereza baramaze kwiyandikisha mu bazohabwa uwo muti w'urucanco kugira bazoshobore kwirinda umugira wa sida. Igitigiri c'abantu bafata ibinini birinda kwandura sida mu 2023 ubushakashatsi bwagaragaje yuko hiyongereye ku 7 n'ibice 7 mu mwaka umwe wonyene mu bantu basanzwe bafata imiti
byo gupfupfahaza umugera wa sida. Biragaragara neza yuko mu Bwongereza umugera wa sida ubandanya wiyongera ku rwego rwo hejuru, ariko kugeza kwino saha nta rukingo rwa sida rwemewe gukora ku mugaragaro. Inganda z'imiti zikora ku isi zikomeje kugera kuti irinda sida mu gihe cy'amezi, imiti ikanahasha VIH biri mu mubiri. Ariko ku gitigiri cyo ku rwego rw'isi mu 2023 abantu hafi miliyoni 40, ubushakashatsi bwagaragaje yuko ari bo bantu bashobora kuba bafise umugera wa sida ku isi kandi bakawugendana. Impamvu babandanya babaho nuko bamwe muri bo basanzwe bafata imiti ya buri munsi. Ibice 65 byabo baherereye muri Afrika. Sida syndrome d'immunodeficiency yakize yatanguye kugaragara bwa mbere mu mpera z'igihumbi 1970 no mu ntango yo mu gihumbi 1980, ariko vyanyavyo yatanguye mu gihumbi 1981 nibwo sida yamenyekanye ku mugaragaro. Bwa mbere muri Amerika aho abagabo benshi b'abatinganyi batanguye kugaragaza indwara idasanzwe yica abantu itema igatongora, ariko byabagoye kumenya ibyo ari byo kuko harimo na kanseri. Mu gihumbi 1983 abashakashatsi b'Abafaransa bavumbuye virusi itera sida bayita VIH, virusi d'immunodeficiency humaine. Mu gihumbi 1970 hari nyuma yaho abahanga baje gusanga sida ishobora kuba yaratanguye muri Afrika yo hagati mu mwaka w'igihumbi 1920 mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko iyo sida ikaba yakomotse ku muntu. Ico gihe bari abantu bahura n'inyamaswa kenshi ku mpamvu z'uko barabahiga, barazirya cyangwa ugasanga amaraso yabo igihe bayishe agiye ku mubiri wabo cyaye ku gikomere, bikaba ngombwa yuko bahuza amaraso n'ivyo bikoko bakakura uwo mugera wa sida. Reka tugushimire wadukurikiranye kugira turangize ikiganiro cacu, twibutsa umuntu wese atarakora subscribe kugira ngo yayikore. Iyi ni kuri Nuja Entertainment, mwari kumwe na KB Carnival, the king of the street, ni Black Warrior, intare tunzwe n'ijanja, umwami wacu n'undi ryarya ndasosa kubasi ntarura, nizwi n'abiyizi kumenya niko kwimenya. Tuzosubira mu kiganiro gikurikira. Ciao ciao.